Севкавказэнерго-йы специалисттӕ аразынц иумӕйаг рейдтӕ. Сӕ сӕйраг хӕсы ацы хатт уыди бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты цы ирон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон сбӕрӕг кӕнын. Иумӕйаг электрон тыхдӕттӕн хызтӕм иугонд кӕй сты, уый тыххӕй фарста, чи сын хъуамӕ фида, уыдонӕн уӕлдай ахсджиаг у. Фылдӕр хатт цӕрджыты дзыпп уый нӕ фӕамоны. Афтӕмӕй, дзуапп чи радта, ахӕмтӕ нӕй. Хъуыддагыл ныр райдыдтой архайын, фӕнд кӕнынц иугонд фӕткӕвӕрд саразын. Цавӕр у ӕмӕ цавӕр закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг ныридӕгӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Плиты Исайы номыл уынджы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уый цӕрджытӕй дыууӕйӕ рухсӕн нӕ фидынц. Хӕсты афтӕмӕй рӕзынц. Севкавказэнерго-йы кусджытӕ сӕ дзуапп бадомдтой. Иннӕ закъонхӕлд дӕр ам, кӕрты цы ирон хӕдзар ис, уый хуымӕтӕг рухсдӕттӕг хызтӕм кӕй баиу кодтой, уый. Домӕнтӕм гӕсгӕ раст нӕу, фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ныр дзуапп чи радта, уый нӕй. Уӕдӕ йын ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ дӕр фыст не рцыдысты. Хӕдзары цы электрон тыхӕй пайда кӕнынц, уымӕн хъуамӕ фидой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Кӕд иумӕйагӕй ахӕм уынаффӕ рахастой, уӕд. Ахӕм фӕткӕвӕрд нысангонд у, фӕлӕ цӕрджытӕй сӕ фылдӕр хай хатгай уымӕн дӕр фидын не сразы вӕййынц. Ахӕм уавӕр ис иннӕ хӕдзӕртты дӕр. Обществом действительно проводится работа. Мах ӕцӕгӕйдӕр кӕсӕм ӕнӕзакъонӕй бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны рухсы телты уавӕртӕм. Абонмӕ раиртӕстам бирӕ закъонхӕлдтытӕ. Фыццаджыдӕр, уыдоны ныхмӕ сарӕзтам басгӕрст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы бирӕ закъонхӕлдтытӕ ис. Ацы хъуыддагыл бакусыны тыххӕй ӕмӕ уавӕр хорзырдӕм аивынӕн Севкавказэнерго-йы специалисттӕ аразынц иумӕйаг рейдтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарстамӕ хъуамӕ сӕ хъус ӕрдарой куыд хӕдзары цӕрджытӕ, афтӕ разамындӕттӕг компанитӕ дӕр. Севкавказэнерго-йы директоры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Быгъуылты Сосланы хъуыдымӕ гӕсгӕ алы ирон хӕдзарӕн дӕр хъуамӕ фыст ӕрцӕуа сӕрмагонд бардзырд. Хӕдзары цӕрджыты ӕмбырды та хъуамӕ снысан кӕной, дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Стӕй бынаты сифтонг кӕндзысты нысангонд рухсбарӕн. Афтӕ фӕнд кӕнынц Плиты Иссӕйы уынджы хӕдзары дӕр скӕнын. Закъонхалджыты ныхмӕ та ӕфхӕрд. Сегодняшняя цель нашего визита Нӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ мах раиртасӕм бирӕ закъонхӕлдтӕ. Ӕнӕбафиппайгӕ нӕу, ныртӕккӕ бирӕ адӕм сӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый. Уӕлдайдӕр та рухсӕн. Махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ хӕстӕ ӕмбӕлгӕ ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ фидой. Нӕ коммӕ чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ивартӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст ивартӕ нӕ, Севкавказэнерго-йы специалисттӕн сӕ бон у пломбӕ сӕвӕрын, кӕнӕ та рухсы телтӕ алыг кӕнын. Фӕлӕ уымӕй размӕ электрон тыхдӕттӕг разамынды кусджытӕ хъуамӕ рагагъоммӕ цӕрджытӕм фехъусын кӕной, цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, сӕ хӕс куы нӕ бафидой, уӕд. Севкавказэнерго-йы кусджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уыдон архайынц юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Нӕ куыст райдайы уымӕй, ӕмӕ уал базонӕм, хӕс чи дары, уыцы адӕмы. Дарддӕр та фенӕм, хӕдзармӕ цы барӕн хауы, уый. Уый фӕстӕ та сӕвӕрӕм пломбӕ. Пломбӕ вӕрӕм уый тыххӕй, цӕмӕй уый фӕстӕ закъонхӕлдтӕ ма рцӕуа. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты цы ирон хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны рухсы телтӕ кӕд ӕнӕзакъонӕй иумӕйаг хӕдзарадон электрон хызӕгтӕм баиу кодтой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц административон ивартӕ. Для отключения. Цӕрджытӕ пломбӕтӕм куы бавналой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд. Хъӕудзӕн сӕ бафидын 10 000 сомы бӕрц ивар. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты фиддонтӕ хъуамӕ рагацау фыст уой, цӕмӕй хӕдзарады разамынды компани хӕсты бын ма фӕуа, уый тыххӕй та хъуамӕ иумӕйаг хъуыдымӕ ӕрцӕуой ӕмӕ ӕмгуыст кӕной. Къутӕрты Айдӕ Пелиты Сабинӕ Сороты Чермен Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.